Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam Municipal Board angkang arlo Dongkamukam ahithi along amat kedo Roy pu hotel along phere meme kecho ahormu along akithu aki-ui kelongpon. Sonsi pini labangso hotel along jasemet banghini abangphu atum sai kangdat damji aphan kebar ahut apok kachepangkrang ponji aphan bangso Roy Hotel along pen sa kijun ponji aphan lutdamsi singara chohanglo. Bangso asingara kecho ahut chonodak ason theklongsi asingara langthu pamesi asingara arlo akithu aki-ui thekponlonglo. Bangso Roy Hotel along lapuson akithu aki-ui kelongponlok ajok kecho longvek abangphu atum pen tongsekot pen KSA aphan birta pisi KSA dunmeiphu Sarthe Ronghang pen adim aklong an palidunsi bangso ahotel ahemphu along lapuson akithu ki-ui ahormu kejor aret apot pinremsi ahotel aphan tongsekot pen pangkhapon cheklo. Bangso singara arlo akithu aki-ui kecho longvek atum pen kopi koson pensi ketheklonglok ma pherangke angno nangkachethandun alamthe non ilitum arjupon sinang. Di halahai kam klem lo, hadak pen kecho ahormu chonam pon sinang pu ya lahai. Amat dak pen singara chonam ponlo, amat hadak kam klem tang-et thengpi lahai pajoyat pen amat kesang he. Kecho pu pulo, laso kecho pu ahut abang ke amat singara benglo, arlo abang ingki lahai lo kok lo kok long pake. Lahai amusi abang haya lo. Amat neli abang first kecheng la beng beko pu masi chodetlo he, chodet pen ma neli abang ke agom longle dolo, amat ha nirpo abang kecho pu pu ma hala ke beng hot abang iku tha, amat ha pian langlo hala iku tha, amat neli ta chodet pen abang ke neli lang joi abang tha kare. Halapu KSA asong japo Sarthe Ronghang pen sitame hotel along lapuson akithu ki-ui ahormu abang kaprek aphan kepachodun apot ningduk chepaklangsi tongsekot pen Dongkamukam Municipal Board aphan birta pisi ahotel abang pangkhapon cheklo pusi pherangke athengno along nangpachinidun. Charli asong pen labang kaningje kangtung abang labangso hotel abang ke ladak Municipal Board atum ta do, alanglitum anta pachini kangtung lasonlo, labang tongsekot pen latum dokan ta inghap nangji. La inghap he pulote mo aphi ta lason cheklem bomji. Lasi nelitum tongsekot pen labangso adokan abang ke until and unless labangso verification, mate la clarification, mate labangso test, labangso ahormu, kecho ahormu abang test titik, labangso hospital pen isi clarification alo je laso ahormu abang ke poison an kalilang, ta damage kalilang pu laso certify nangpipe tik ke, labangso dokan inghap nangji pusi nelitum pen. Hotel along pulote kadokave amonit atum ta chonam damsi choji. Hotel ahemphu atum ta lake chini pamelo nangkachonam atum vangji puke. Tangte kecho ahormu along ason kedamtang ahormu kedokok pulote monit aphan bikar apham ketot atenglo pule jongdamdet ta hingnonelo. Dongkamukam pen VP Bey, Karbi Anglong Live.